Saban tadi hana tuwoe-tuwoe geutanyoe tapujoe Po teuh Allahu Rabbi, nyang mana Po teuh nyan nyang ka geubri seuhat badan geutanyoe, seuhat pikeran, sehingga nibak malam nyang mulia nyoe geutanyoe ka sabe-sabe dalam komal nyoe taseumike dan wajéb pike masalah peubibeuh droe teuh dari nanggroe kafé Pancasila. Kemudian, kru seumangat sigoe teuk, geutanyoe geubri lé Allah sangat rayeuk, rahmat, nikmat. Nikmat iman, nikmat Islam. Nyan kheueh nyang peureulée tapeutimang geutanyoe. Nyan walaupun pih han ék taseumike, wajéb pike, kareuna pakon? Geutanyoe umat nyang teurakhir. Seulaweuet dan saleuem marilah geutanyoe sanjungkan keu pangkuan Nabi Besar, Nabi nyang rayeuk, yaitu Nabi nyang akhé zameun, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lheueh gobnyan hana lé nabi ka abéh, dan geutanyoe cit hana lé teuh. Jadi lheueh umat geutanyoe nyoe hana lé umat laén. Jadi peue nyang jipeubuet bak geutanyoe? Inna tan salata wal fahsya'u anil munkar. Uroe nyoe beusaban sare tapeujak buet nyan. Beutatem peujak amal ma'ruf, beutapeujiôh nahi mungkar. Tapi uroe nyoe ka saban sare tapeugah jih meunyoe di Aceh meupiwi-wiwi buet nyan. Padahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saban sabe. Jadi bék salah peugah, bék geuba geutanyoe dari alam jahiliyah. Hana geuba lé Nabi dari alam jahiliyah. Geucok geutanyoe dari alam jahiliyah geuba u alam Islamiah. Jadi bék tapeugah geutanyoe dari alam menyembah berhala geuba, hana geuba. Geucok geutanyoe dari alam menyembah berhala sehingga menyembah Allahu Subhanahu wa Taala. Meunan jih cara peugah ba. Jadi bék peugah-peugah nyang geuba geutanyoe dari alam jahiliyah, hana. Geucok geutanyoe dari alam jahiliyah geuba u alam Islam nyang geutanyoe rasa uroe nyoe. Deungon kareuna na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam geupeudong kalimatul haq, maka udeb geutanyoe uroe nyoe na nyoe meuka bumoe. Adak sangkira hana geupeulahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sang lôn rasa hana geutanyoe hana teumé rasa nikmat donya. Kareuna meunyoe tapeugah masa jameun jahiliyah dipoh ureuëng ilée tapeugah ilée, "Hai ya Allah Tuhanku, ureuëng inong nyang mumé udeb-udeb itanom. Meunan cit ureuëng inong udeb-udeb itanom." Kareuna pakon ipeugah ureuëng inong pabrik manusia nyang ban jahé. Cuman jahé nyan bodoh, liah nyan jeuheut. Uroe nyoe liah nyan cukôp jai ka uroe nyoe hinoe bak geutanyoe. Meunyoe jahé nyan hana le ka carông ureuëng. Tapi liah nyan cukôp hebat ka inoe. Ka meukeumbang biak uroe nyoe sehingga aneuëk-aneuëk teuh uroe nyoe hana tem peurunoe. Galak teuh tajak peujok bak-bak nyang hana-hana meuoh ban, bak ideologi-ideologi hana meuoh ban. Contoh lôn peugah. Tantang meunyoe hana tajak jok bak sikula Pancasila nyan deuk ai. Maté deuk ai. Hanjeuet ikeureuja bak-bak kantô Pancasila. Maté deuk ai. Poh aneuëk miet óh watée beungoh. Seutrap aneuëk miet yue jak bak sikula bak Pancasila nyan. Lôn hana lôn jak sikula. Hana lôn jak sikula. Tapi jeuet lôn tumuléh, jeuet lôn baca. Pat lôn jak sikula? Bak perguruan tinggi spesialis ahli jiwa di Cut. Tapi jeuet. Adak bahasa Inggréh pih jeuet. Memang han item lé badan untuk jak sikula. Watée geuyue jak sikula klik hana meuteumé jak deungoe. Kadang-kadang adak teupaksa jak sikula duek bak kumbang. Teumuléh inan. Meunan geupeusidah lé Po teu Allah. Hana galak meuligan. Tapi uroe nyoe aneuëk cucoe geutanyoe ka meuligan rot nan. Cukôp seudeh teuh bak tapike. Seb brat seudeh teuh bak tapike. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam watée geupeujuang untuk demi udeb geutanyoe, geupeujuang untuk nak tegak kalimatul haq. Geuro darah. Dirhom ngon batée. Jadi bék tapeugah ilée untuk tingkat ilée untuk taneuk peubibeuh nanggroe ilée nyang geuyuba lé Rasulullah keunoe u Seuramoe Meukah keunoe Islam nyan. Supaya na mangat jeuet keu peudoman, na mangat jeuet tamudeb, ngat jroh tamudeb geutanyoe. Pih uroe nyoe dit that ureuëng pike nyang ata-ata demikian. Dit that-that. Adak meusangkira kru seumangat banmandum tapeugah ilée geutem saban sare geuseumike. Kon lagée nyoe tarasa dari awai sampai uroe nyoe ka balot-balot sasabe. Nyang ban phét bak tapike, nyang ban seudeh teuh óh watée tapike. Pih uroe nyoe na cit nyang mantong peugah peue peujuangan Aceh Merdeka nyan, peue peujuangan Aceh Merdeka, ban lheueh peujuang peutroe-troe droe nyan ka salah. Nyang peureuté bui-bui nyan bék tapike lé uroe nyoe. Nyang ka gasa bacut, bék tapike lé. Uroe nyoe geutanyoe sendiri masyarakat uroe nyoe bék na lé nyang berkelompok macam-macam uroe nyoe. Beuna tatem pike uroe nyoe saban sare. Untuk tabibeuh droe teuh daripada agama nyang ka jipeubuet lé awaknyan, agama nyang kon-kon nyan. Tanyoe agama hana le, agama cit saboh sagai, al-Islamu wa la yu'la alaih. Hana Islam, hana agama selain. Inna dina indallah Islam, agama nyang geuridha lé Allah Islam. Hana geuridha agama laén, walaupun awai na agama Buddha, Hindu, Kristen dan sebagainya, nyang ka geumensoh mandum. Hana lé, ka geusaboh dalam saboh Al-Quran keunan. Itu tadi na tacok pedoman nyan lam Al-Quran nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Nyan nyata kitab. Nyata kitab. Tapi uroe nyoe ramé hana tatem peunyata. Bahkan ramé nyang meusumpah ateueh nama kitab, tapi sehingga dudoe mubalek ateueh kitab panca geurida sampoe nyan. Nyang ban aneh manusia. Pih uroe nyoe kru seumangat, "Ya Allah, Tuhanku neubi, ya Allah, beumubalek até mandum awak nyoe, ya Allah. Beumuwoe, beumeudelat, ya Allah, peue nyang geuyue lé Rasulullah." Geutanyoe umat-umat nyang paleng akhé nyoe, yaitu nyang geupeugah lé Rasulullah, saudara geuhnyan uroe nyoe. Saudara geuhnyan. Na teuingat neuh bak saboh riwayat. Rasulullah watée geuduek dalam sijid geumoe geuklik. Sehingga Abu Bakar geutanyong, "Ya Rasulullah, pakon neuklik, ya Rasulullah?" "Lôn rindu that keu saudara lôn." Geutanyong lé Abu Bakar, "Soe teuma saudara droeneuh, ya Rasulullah?" "Nyoe kheueh umat-umat nyang paleng teurakhé singoh óh watée hana di-eu lôn, tapi di jih dibeuiman keupada lôn. Nyan kheueh nyan saudara lôn." Sehingga Abu Bakar geumoe sangat rayeuk. "Jadi kamoe-kamoe nyoe, ya Rasulullah, kon saudara droeneuh, kon ureuëng droeneuh sahabat." Apabila geutanyoe han tatem peudong nyan, han tatem lé peujak nyan ata nyang geuyue, nyang ka geuba lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapeuanco saban-saban uroe nyoe. Cukôp beujat bak taseumike uroe nyoe, seb beujat ka manusia. Hana ituri droe lé dum manusia. Dan hana itusoe droe lé manusia. Dan hana item beuseutôt, hana item beuseutôt soe droe. Pat jeuet di. Kon jeuet geutanyoe deungon sem salabén abrah gadabrah, kon. Mandum deungon rahmat Allah jeuet geutanyoe. Jadi nyang geukeubah lé Allah geutanyoe dan nikmat nyang tarasa uroe nyoe nikmat iman, nikmat Islam. Jadi Islam nyan tajaga. Tajaga nyan agama nyang paleng tinggi. Walau awai-awai na agama laén, tapi ka geumensoh lagée lôn peugah bunoe, hana geupiyum lé. Dan le leubeh-leubeh keupada umat geutanyoe geubi. Dan nyoe tatem beuet, tateupeue nyan geutanyoe. Tateupeue. Geubi lé Allah Taala cukôp leubeh. Geutanyoe umat Muhammad nyoe beurangkapat jeuet taibadat, geuteurimong lé Allah. Neu-eu nèk Adam uroe jih. Pat geuteurimong ngon tobat geuh, ipat i tanoh Meukah, ipat barô geuteurimong. Tapi tanyoe kon, beurangkapat jih rasa-rasa ibadat teutap geuteurimong lé Po teu Allah. Jadi na galak teuh uroe nyoe tanyoe beujeuet keu umat Muhammad. Jadi apabila hana tem peujak buet wal fahsya'u anil mungkar, maka gagallah geutanyoe sebagai umat Muhammad. Nyan bék harab geutanyoe untuk meuteumé meupayong di yup payong sapat ngon Nabi, yaitu payong Waliul Hamdi. Kru seumangat sigoe teuk, kru seumangat sigoe teuk, kru seumangat sigoe teuk. Tapeubibeuh, tapeumeurdeka rot agama nyang ka geuba lé Rasulullah. Tacok nanggroe teuh pulang supaya nam jeuet tapeudong, yaitu agama nyang geuba lé Rasulullah. Tapi meunyoe mantong meugabong ngon awaknyan, nyan hana peue cuba-cuba. Reuloh mandum-mandum. Jadi masa jameun Soekarno, Soeharto memang inak peuhanco mandum, inak peukafé mandum, inak hana tu'oh peugah. Pih uroe nyoe ka trok cita-cita awaknyan uroe nyoe. Peu kheueh tatem lawan? Puhan. Jadi bék tabé pike tanyoe nyoe, peue tamuprang sabe Allahu Akbar, han cahi teuh, han cahi, cahi teuh. Jadi peue nyang geupeugah lé paduka, yaitu Wali Muhammad Hasan di Tiro? Cukup mulia nyan. Jadi sehingga geutanyoe, karakter geutanyoe nyang ka gadôh, tapi wali geubangkét seakan-akan 17 lapéh, pak geubangkét geucungke, geucungke, cungke ngat tatusoe droe teuh uroe nyoe. Mungkin hanya oh noe lah nyang jeuet lôn paparkan. Jamé pih ka trok ipak kana ureuëng bloe, kareuna ilôn na gabuk bacut, na lôn niaga lôn ka bacut. Leubeh dan kureueng lôn lakée meu'ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teuk laén kali lôn. Waalaikumsalam. Kru seumangat, kru seumangat, kru seumangat, merdeka, merdeka. Merdeka, merdeka.